Ари аԥхьахәра мҩаԥыргоит 2001 шықәса инаркны, уи аамҭа иалагӡаны иалахәу аҿар рхыԥхьаӡара акыр еизҳаит. Убас сынтәа араҟа рхы ԥыршәоит 100-к инареиҳаны еиуеиԥшым Аԥснытәи Урыстәылатәи ақалақьқәа рҟынтә аспортсменцәа ҿарацәа. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа акәны ари аицлабра ишалахәу Кировтәи еизго акоманда. Аусмҩаԥгатә аартуа Аԥсны каратэ Киокушинкаи афедерациа ахада Витали Читанаа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Мы здесь делаем отбор. Первые номера попадают в сборную Абхазии и представляют Абхазию уже весь год на чемпионатах. Мы только лучше и крепче становимся после таких соревнований. Есть современные техники для того, чтобы тренироваться, разные приспособления, инвентарь. А, к сожалению, у нас в Абхазии мы плохо этим снабжаемся. И вот так. А будет это у нас, мы станем ещё сильнее. Пока нам, конечно, дух помогает, потому что мы на своей земле находимся, и этот дух помогает нам и на выездах. Егьырҭ ашықәсқәа изларылукааша, ари аԥхьахәраҟны сынтәа уаанӡа ҟалашьа змамыз шьапыла ахы асра алыршахеит. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари алшара азыҟаҵаҩцәеи алахәцәеи еиҳагьы аҭакԥхықәра ду рыднаҵоит. Убри аҟынтә ааха ӷәӷәа рмоурц азы иҵаулоу аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Мышқәак раԥхьа араҟа иқәгылоу арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи иреиҳау адан аиуразы азшьа рҭиит. Азшьа еидикылон атурнир раԥхьатәи амш инаркны ацхыраара азҭо Урыстәыла зегьтәи Киокусинкаи афедерациа ахаҭарнак, аԥшьбатәи адан змоу Эдуард Аксенов. Ваши спортсмены очень сильны, уровень вырос, они принимали участие и принимают на российских соревнованиях, занимают первые призовые места, ну и чемпионы, и призёры становятся. Я оцениваю, как уровень очень высокий. Иазгәаҭатәуп атурнир анаҩс ԥхынгәымза 8 рзы Москва ақалақь имҩаԥысуа аԥышәара аизырҳаратә школ амҩаԥгаразы Лондонынтәи дшаауа адунеи жәларбжьаратәи каратэ афедерациа ахантәаҩы, 10-тәи адан змоу Ханши Стив Варнео. Аԥснытәи азыҟаҵаҩцәа уахь ааԥхьара рымоуп, уаҟа дара аԥышәара рҭир рылшоит иреиҳау адан аиуразы. Асҭанда Ҭарԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра.